Permisi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Mas, pergi juga dia. Bandeng, bandeng mana? Wes lah. Ntar kalau ada lagi orang yang nanya tentang Paang, bilang aja gak ngerti. Emang kenapa? Bahaya, Jung. Bahaya. Ya wes, kerja lagi. Yo. Ya, iya. Nah, ini nih, ini ada blazer. Ini blazer ini walaupun bekas tapi ini bekas artis Bollywood, Bu. Ibu kenal Kajol? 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 Kenal banget, Bang. Dia itu malah idola saya, Bang. Dia juga gantengnya. Nah, iya. Dijamin, Bu, kalau pakai baju ini bekas Kajol, Ibu. Ibu bakal ngetop jadi pusat perhatian orang, Bu. Ayo, Bu. Ayo, dipilih, Bu. Dipilih, Bu. Ayo, dipilih, Bu. Dipilih. Ya, silakan. Ayo. Kacamata baru juga ada. Satu, 25.000. Bang. Berapa nih, Bu? Gimana? Ini, Bang. Coba gue lihat. Ntar, Bang. WhatsApp dulu, Bang. Iya, bener mirip. Mirip siapa? Mirip sama si Agil waktu masih hidup. Lihat nih. Bener, Kin. Sama plek, Kin. Bener kan? Lu rekam lagi. Mas. Cakep banget ah. Barang luar negeri, Bu. Nggak kalah top sama sini. Oh, sini mah nggak ada apa-apanya, Bu. Lihat, Bang. Ada Bang Sukri, Bang. Sukri. Iya. Iya, Bang. Ikutin. Ngapain lagi si Sukri? Tapi, Bang, pakaian bekas impor itu kan ditakutkan mengandung bibit penyakit AIDS, Bang. Bener nggak sih, Bang, itu? Ah, elah, Bu. Itu mah bukan bidang aye, Bu. Yang jelas, kayak misalnya buah-buahan dari luar negeri, terus daging-dagingan dari luar negeri, itu juga bisa mengandung penyakit kan? Iya kan? Iya makanya. Ya udah, sekarang mau gak usah pikirin gitu-gituan. Ini nih, Ibu, nih. Ini bekas sarukan, Sarukan. Ibu kenal sarukan? Iya kan? Dipilih. Iya bener, 1 25, 3 gocap. Boleh, ya. Sabun sulfur, Insya Allah bagus kan. Bu, Mas saya Apoy, lihat. Bapak, ada lagi tuh. Tuh orang kayaknya ngejar-ngejar lu tuh. Tapi gimana dong? Udah, nggak apa-apa. Dia udah deket kok sama gue. Kemarin waktu gue pulang aja, gue dikasih ongkos sama dia. Yakin? Iya deh. Iya, udah lanjut aja jualan. Ya. Oke nih, oke. Oke. Bu, Ya, dipilih, Bu. silakan Bu. 53 ya, Bang, ya? Diskon ya, Bang, ya? Ayo dong, Bang. Jagain dagangan gue ya. Sabun sulfur, ya. sabun sulfur. Gue yang handle dagang lu ya. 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 Bu, ya ini lu tangkap dulu. Ya, dia kabur tuh. Lah. Kemana tuh anak? Sini, Bu. Maaf ya, Bang. Maaf, Bang. Maaf. Nah, dua-duanya kabur. Ayo. Set. Cepet banget larinya tuh orang. Ah, elah kemana lagi? Wah, ngilang dah. Silakan duduk. Oh iya. Itu kalau yang pedagang yang badannya agak gede tuh yang suka ngomongnya keras, tahu kagak di mana? Siapa ya, Kang? Kang Faang. Iya, si Paang. Tahu nggak dia di mana? Oh, Kang Faang teh. Sampean sokone Pak Ang, Mas. Oh, maksudnya? Iya, sudah lama ini juga dia nggak berani datang ke sini, Mas. Soalnya dia juga banyak utang di sini, Mas. Utang. Tapi kan Kang Faang. Udah, Jum. Tolong balikin ikan bandengnya takut gosong. Ya. Iya. Maaf nih, Mas yo. Eh, Dilapin. Sampean mau makan apa? Minum aja minum. Waduh, air panasnya belum matang, Mas. Adanya air mineral sama air mentah. Maaf yo. Maaf ya. Ya udah deh, saya permisi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Mas, pergi juga dia. Bandeng mana? Wes lah. Ntar kalau ada lagi orang yang nanya tentang Pak Ang, bilang aja gak ngerti. Emang kenapa? Bahaya, Jung. Bahaya. Ya wes, kerja lagi. Yo. Bang. Sukri tuh, Sukri. Udah tenang aja kalau kita terus aja, jangan sampai ketahuan. Terus aja, Bang. Tapi ada saya wah itu. Ya lewat aja. Ntar gua tambahin ongkosnya. Sudahlah. Tunggu sampai dia pergi. Pasti dia nyari anak si Age di sekitaran situ. Nih. Nih, Semuanya. Ambil semuanya. Jalan lagi, Bang. Gimana nih? Ayo turun. Silakan. Mangga masuk, Bapak-bapak. Bang, kita mau nanya nih. Lihat orang yang badannya agak gemuk nggak datang sini? Dia pedagang kaki lima di sini. Cari Kang Faang lagi. Kang Bus bilang jangan dijawab. Lihat nggak? Yang bener lo jawab. Lihat kagak? Enggak. Maaf nih bapak-bapak. Ya. Orang yang bapak-bapak cari itu biang onar di sini. Jadi dia nggak berani lagi datang ke sini, gitu bapak-bapak. Jadi percuma deh kalau bapak-bapak tuh nyari siapa jenenge? Oh, Pak Ang. Kalau cari di sini percuma, dia nggak bakal berani lagi datang ke sini. Ya udah kalau gitu, Bang, kita cari tempat lain aja. Iya. Ya. Ayo, Kit. Galak-galak banget Jum, ya. Ang. Lu Ovi ya? Ah, lo kagak denger apa kita ngomong? Ada yang ngikutin lu kan tuh di belakang tuh? Kagak adek, clear Ang. Beneran aman nih? Kagak ada, Ang. Ya udah deh. Beneran aman. Iya, aman udah. Aman. Udah, masuk aja, masuk. Gue makin yakin deh. Kayaknya Angel itu emang bener-bener ngejar-ngejar gue. Soalnya ini ada hubungannya sama dokumen yang disimpan sama almarhum babe gue. Dokumen? Dokumen apaan? Gue juga nggak tahu sih, Vi. Nyak gue cerita begitu. Kayaknya kudu pulang, Bang. Ya kebobolan kalau nggak ketemu pocong ya. Ya abis daripada lo kayak begini, rungsing ke konsen gak karu-karuan, lo dagang gak bakal bisa deh. Dan lo kayak kebangga-bangga sama si Intel gitu. Lagian kalau gue pergi juga, kayaknya gue nggak mungkin pulang ke rumah. Kalau pulang ke Ke rumah Intel itu ngikutin gua terus, ntar kasiannya gua bisa bahaya kan? Terus gimana dong? Ya mau gak mau kayaknya gua gak dagang dulu deh. Bang Faang, ntar nggak dapat uang dong. Bodoh amat ah. Dagang juga kalau dikejar-kejar sama Intel.